Lo que no te cuentan acerca del bruxismo. Posterior a la aplicación de neuromoduladores para bruxismo, es fundamental aplicar técnicas terapéuticas que ayuden a potenciar este efecto y a evitar futuros problemas. Estas técnicas incluyen primero una reeducación postural para disminuir la tensión a nivel de la mandíbula, la relajación muscular para eliminar cualquier tipo de tensión residual, la reeducación muscular a través de ejercicios para ayudar a mantener el equilibrio entre los músculos que conforman la masticación, y el incentivar a los pacientes a seguir manteniendo hábitos saludables para disminuir el estrés o cualquier carga emocional que pueda llegar a estar influenciando en esta afección. Síguenos para más contenido de salud, bienestar y belleza.